İpimizi koparmadan öreceğimiz çift yaprakla, minik çiçeklerle kolay, çok işinize yarayacak kordonla halhal isterseniz bileklik yapıyoruz. Hadi gelin hemen malzemeleri görelim. Çiçek yapımıyla başlayalım. Sihirli halkanın içerisinde toplamda 6 adet sık iğne yapacağız. Alıyorum. İkisini bir kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkayı sıkıştırdıktan sonra ilk ilmeğin içerisinden tığımı gönderiyorum. İpimi de arada yürütüyorum. İlmeğimi alıyorum. Tığımdakinin içinden geçiriyorum. Bir ipimi kısa kesiyorum. Tığımdaki ilmeği çekiyorum. Şimdi bir sonraki ilmekten tığımı arkadan öne getiriyorum. Çıkarttığım ilmeği içinden geçiriyorum. Arkaya alıyorum. Ve geldiğim ilmeğin içinden arkadan tekrar tığımı alıyorum ve aynı ipi içinden arkaya çekiyorum. Düzeltiyorum. Pürüzsüz bir yuvarlak elde ettik. Şimdi yapraklarını yapalım. İplerimi arkada sabitledim ve sakladım. Herhangi bir ilmekten sarı renkli ipimi geçiriyorum. Kilitliyorum. 1, 2 zincir. Tığımın üzerine ilmeğimi alıyorum. Aynı yerden bu ipi de arada yürüterek ilmek alıyorum. Bir tanesini örüyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bir tane üçlü trabzan yaptık. Tığımın başına alıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere ilmek kaydırma ile birleştireceğim. Aldım ve tığımdaki ilmeğin içinden geçirdim. Şimdi bir sonraki ilmeğe bir tane sık iğne. Şu ipi arada yürütüyorum. Sık iğnenin üzerine 1, 2 tane zincir. Tığım başına alıyorum. Aynı yerdeyim. Bir tane üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aynı yerdeyiz. İlmek kaydırma ile birleştiriyorum. Şimdi bir sonraki zincire sık iğne ile atlayacağım. 1, 2 zincir çekip aynısını yapacağım. Toplamda 1, 2, 7 tane yaprağımız olacak. Şimdi yaprak kısımlarını çalışacağız. İpi koparmadan tek seferde ikili yaprağı nasıl çalışıyoruz? Hadi gelin görelim. Zincir çekerek yapacağız. Öncelikle kilitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Zincirin üzerine geri dönüyorum. İkinci zincirden başlayarak bir tane sık iğne. Tığım başına alıyorum. Bir sonrakine bir tane tekli trabzan. Tığım başına alıyorum. Bir sonrakine ikisini bir örüyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir tane örüyorum. İkisini bir üçlü trabzan yapıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan ve bitirmiş oluyoruz. Şimdi ne yapacağız? 1, 2 zincir. Aynı yere dibine ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Birinci yaprağımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Geri dönüyorum. Sık iğne. Tekli trabzan. İkili trabzan. Üçlü trabzan. Sonuncusuna ikili trabzan. 1, 2 zincir. Aynı yerden alıyorum. Tığımdakinden geçiriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ve kilitliyorum. Bakın bu şekilde tek seferde 2 tane hoş yaprak çalışmış olduk. Bunları ipimi biraz uzun kesiyorum. Dikişle sabitleyeceğim. İsterseniz yapıştırarak da kullanabilirsiniz. Nasıl dikeceğiz? Nereden dikmeliyiz? Hadi gelin görelim.
Bakın bu şekilde iki yaprağın arasına diktik. Örgünün ters yüzünü diktim. Neden? Şimdi ikisini bu şekilde birbirine bakacak şekilde ayak bileğinde ya da kol bileğinde şekillendirdiğimizde iki yaprağın da simetrik görünmesini istiyorum. O yüzden bir tanesini ters diktim. Şöyle bitirmiş halini göstereyim size. Dilerseniz ikincisini de aynı yönde de dikebilirsiniz tabii. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi kordon kısmını nasıl yapıyoruz? Hadi gelin görelim. Yeşil ve kahverengi ipimi beraber kullanacağım. Çift renkli bir kordon çalışacağız. Çok da basit bir yöntem olacak. Birçok işinizde kullanabileceksiniz. Şöyle uzunca bırakıyorum. Şöyle bir ilmek aldım. İplerimi uzak bir yere koyuyorum karışmaması için. Şöyle bir tanesi yukarıda olacak, bir tanesi aşağıda olacak iplerimizin. Alttaki ipten şöyle ilmek alıyorum. Bakın tığımın üzerine aldım. Üstteki ipimi alıyorum ve tığımdaki ilmeklerin hepsini içinden geçirdim. Alttaki ipimi tığımın üzerine doluyorum. Üstteki ipimle örüyorum. Alttakini tığıma doluyorum. Üsttekiyle örüyorum. Bakın arkadan öne doğru tığımı getiriyorum. Ve ikisinin içinden üstteki ipimi geçiriyorum. İlmek boylarını aynı olmasına dikkat edelim. Şimdi ayak bileği için, kol bileği için nerede kullanmak isterseniz, hangi amaçla kullanmak isterseniz o boyutta uzunluğunuzu ayarlayabilirsiniz. Ayarlamalı bağlama ile ilgili de videonun sonunda çok işinize yarayacak bir teknik göstereceğim size. İsterseniz çeşitli boncuklarla da süsleyebilir, farklı kombinlerinizde kullanabilirsiniz. Peki siz bileklik mi halhal mı tercih edersiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere, hoşça kalın.